Be wa wo be Osalobua. Me yi ye ta do agwa lo ma be yan. Do ma no e ge na yi. La wo wo keke nu riri aje family we gwa lo we. A ku mi ami owa. La wo wo do oru we gan, do wa mi ewu we gan. Koba koba no egi emi ebi Italy, France, all over the world. O ma gi ti owa no ya la Italy. E bla bo wa e wu wo mu e yo wa. Uje bo ya wa o no ga ije ra bi jere la wo wo zo obo be kun. La o zo obo be kun la wo wo. Ijo sanu tati ya imi awe ni ka o ya imi awe. Zo obo be kun ge family o ge mi se e. Keke nu riri ajo bi je me uga wan me tu ga jo ware. Uga e ga ra gbon, uga ti iju e be wiki na, uga ti bi ju e, uga gwali yan mi e. Uga gwali yan mi e, uga re ba nu meje, tu uga gwali family we mi e. Osa e ti we. Very fine girl. Oh. Hello, Mommy Jerry Asokpe. Ọmọnọba Asokpe. Osa e ti we o, mami si we o, mo bi eni ka wan no tu sali na. This thing now, those, Iye me obo khian ye, iye me kekiri ne o. Obo khian ye. Osa e ti we o. Osa e ti we, mama. Oje, obi me ba ri mana no we gbe mara yin na. E i pe voice na, iru dan e send voice na go. La oje, la o re ti o sanu dazi re ti eni ka o. Ti e prayer point ne, no we. Oga we, ona gele pa gbo, ona gele lerun, e midnight. Ona we, e prayer ni, Osalobua ore ni ka o, oga ya hile ere ke no hia ere. Ori on pa ro no hia se ti do kama e we re ke ni. Ge gbe mi re yo ni hia yen re no ya fo e. Ọkpa isagin ya be ọkpa. Ami emi no we gbegbe no Osalobua se ti o. E ti eni ka o, oga hile. The prayer neje, no we prayer na. Mama, tuku we me no kai. Me abe te me tami ye ba we no ri eru kaka boyo. Osalobua we nu won. Emi ne doctor riri enu we a pray o ke we ri o. Ami pastor pa ne ri kun. Wa gi an deceive wa. But are you with a prayer with faith? We mana we have faith, aga vie paracetamol we wina. So everything work with faith. Osalobua je doctor. Osalobua je doctor. Eva bu orikun ye cancer e cure. But eva bu orikun ye cancer, cancer e cure. Because ye ma me judge. Mommy Jori Asokpe, come mommy ere egbe, come mommy. A woman ni no call you, we won bumpa. La me do si session no ba me at, no re no ba me ne, or no tie no re no ba me. Come mama. But the Europe je, who wa give her the message? Africa control je Russia. Who give her the message? Mommy Yore Atokpe, Mommy Yore Atokpe, o ato ukpe Mommy Yore. Iseje, wa atoje. Ihe aye, iye me kekiri ne o. Abo aye, iye me kekiri ne o. Abo aye, iye me kekiri ne o. Abo aye, iye no ege no ha me ya gbo mo. Iye no ege no ha me ya gbo mo. Ori ba e, ori no mo. Wese ye no ki, wese ye no ki, wese ye no ki. Osa e ti we o. Osa e ti we je. Ka wese o. Mama from Holland. Ye me kekiri ne o. Another one. From Dublin. Ye me kekiri ne o. Wa wese. Wow. Abo kiaje. Mommy Jore me kekiri ne o, ye me. Abo kiaje, ye me kekiri ne o. Wa wese o, ije. Abo kiaje, Mommy Jore ne mo. Wese. Come on, mi bo kia o. Imi si we kaka boy, ya gbene go e Facebook, ya gbene go e si. Ina we. The boss lady of. Ka wo agi ma ege no ya travel, mama mi mi ewe mommy. Ina we ai ba sa ti gogo mi mi ewe ban ga ri win na wo ga. Ena agbene go e, ibe so wa ban, ena we do agbene go e. Come mommy, osa e ti we. Bo kia mommy, ma miss you, I really love you. Come, mommy. One love, mommy. Sighting well. Sighting well. Mommy, Yori Atokpe. Ise. Obara Atokpe. Ise. Mommy, Yori, one love. One love, man. Yo, waya wese, yo. Yo, boss lady J wese, Mommy Yori, sighting well. I'm very happy to see you tonight. God bless you. You are looking so beautiful. Hello, Ije. Sighting well, wese, waya wese message na. Wa wese mi wan wa so gun ve, waya wese. Waya ma o. Aje gajo ware wo wie. I want to be your member. I want a good man to marry. I want a good man to marry. I have. Hello. God bless you, my sister. This year will not pass you. If you believe, you say amen to this prayer. Buy one bottle of olive oil, two packets of salt. God will remember you this year. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Good evening, mommy. Na your pikin wey call you now be this one. You say make I send you message. A picture is your need. You use the name of Jesus Christ. Mommy, wa ma wa pon. Oh, we went no. Music dey there. I no fit play am, music dey. Hello. Mommy, you like talk me. Ise o, osa eti we. Koje, bota. Koje no ge, osa eti we je. Wa ke call ire yi. Edo je, Edo from Benin. E o je, wa to je no ge. Koje. Hello? Hello, Ije, idame yo. Osa eti we. Hello, come. Koje. Iwa dame program we kakabo, iwa like. Wese, wese je. Hello, ma. Hello, idame yo, wese. Idame yo. Iwa dame program. Iwa dame program we kakabo, iwa like. Ena we ni ya ile de ba nínú sùn. No way back then with the prayer and all those things. Come on. Osalobo ahụ kwụ nọrọ wọ wa. Ijesu Kristi n'oge hia mi ewe fa wo be hia. Ugaja me ume kwuwe obo we ga kwuhu ne no kwuwe hia. Ugalwa no ti oye ume tuba. Hello. Hello, ma. Ọma we tie me ba kwe wa doli voye ne. Una doli voye du me ne u tie me ba kwe won ka oje. Iho je, iho mommy, we say. Hello, God bless you. Akpe music we ba. Hello. Hello? Hello. Oh. Hello, lo, where we talk? America. Epa, we lo ekenu na, mo ye speaker epa. Mo ye speaker re. Jimmy. Hello? Epa, we mo ye speaker re in America. Okay, hello. Hello. Yeah, I might worry like mommy. You were one that I beg, you know. Ja, mere life. Iladi ave na. Okay, ni wa ge we life. Okay. Yeah, we Canada. Iye mo, but wa we no mo phone ni je na wo atu je pa. Program we. Okay. All right. You see, huh? Real America people, they are afraid of problem. Where money no dey pass come, EMU o baby amu jeva. Oga o Europe no bana. We o continue ezo na gwe. Wa tu wa bega luga no ro. Atu wa bega e. Obi America na he o. Oko ni mu na me no sunu. Ma be me here amore, but we no, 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 igi ya do watch me, ni forget. Because what's your no na bounce the problem. Oh, we me no paro ni amie. This is not a big deal, you know. This is not money business. This is not a problem, you know. We America. Da yeri we bo ba America ri. Da ye ri ewe bo ba ri ave America gberi. Europe. Okay, oh, ma miss you. Iye ma du leru ya mene na te. Hello, website we ya me ruba 5 minutes. Ika na me si vida wa la osha. Vida wa la o ina. Hello, God bless you. Wo to be yenu je. Osaiti wo bi je me call. Thank you so much, ma. Body, ma. Body dey. Make I hear your voice. I just want make I call you now. You hear your voice. Oh, thank you, my brother. God will bless you. Don't worry, my God never abandon you. God of Iyore never abandon you. 4. Oh, 9. 1. Hello from Germany. God bless you. They just come from Germany. God bless you. Hello. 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 God bless you. Hey, Salobua. Ive me wa ghi dere. Abokhiaye, ite chopi chopi o. Abokhiaye. Ije no gi atokpe, Mami Jola atokpe, ise, oweseje, obokhian. Afian gbo saguwero o, oweseje, ma emi wedele na, ogogo ma ije o, owese. Ogogo ma ije. O record na bu. Hello, come on, Milagisa. Omi eva o, mi eva o, na hin. But my pay e fo. Omi la wo wo. Iwe awa me o te call iwe ba, ona we ya te lele secretary gwan. So yen gha o we no be secretary ye gwi me, but the phone when I miss ni no buy. Account nu we go je background. Hello, ije call site wo bi je me. E no ba na account ni ri egwe ne no be secretary ro to to yi. No be secretary egwe me, egwe, e no be doctor sef, e give egwe me. Omi la wo we. Mary no be secretary nu ne. Wa we ni de no be doctor when the secretary send egwe. Hello, bi je me call. E record na obungbe. No send go me obungbe. Do agume bon wa call me direct. Hello, mommy, yore atokpe. Ko je weti gbe ve testimony na kere we ri ere na we ri kun me we ri ru me nu weti gbe ma. Ni ke you hallelujah. Ogogo fia gbe na la mo wa ki me ke mo mama yi kun mi. Wesi je, wesi sabo adeba we. Wa no pa sabo yu ya sa wesi, wesi je, bye. Wesi o. Mommy, you dey need to tell me na we prayer point here because many people mind. La diarrhée na. But you go go. We rest kere. Come on me. Wesi wa go go. Ha ha God. Ayi temi mi agbon re. Wesi ji wesi. Ede nu mala diarrhée ni talo ha e. Owo jono sense sole. No mi we eden, that is eden November 3. Irioji. Oh, mommy, wese o, wese, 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 wese. Ciao, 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 sighting we o. Sighting we. Wese je, waya wese. Hello, mommy. Baby. Come. Wa here record go me, wa ge music are background, ya mo copyright me. Call long time. You know, you want, you know what you want to break. No, Iwa viye, igele viye. Maka bo pick call. Ọmọ mọ ni wa ọkẹ igbo ẹ. We we egbe ya abere ya ya be calm down. Call mommy. Call. Wese erere me wa calm down, igele wa viye. Hello, Mommy Jure atokpe. Ọba mi do atokpe. Come, Mommy Jure. Obokhian. Even anytime I wear me too, me I have period me, but so 6 days, 7 days, full. Awful now. We dey prayer by one. Ẹ má kẹ̀kẹ́ náà pẹ́ gbé mi rí o. At least minimum 4 days. Mommy Yorewa. Good afternoon, ma. God bless you. Iṣẹ́ ma no mo say. Mommy, I been dey try to reach you. I no fit reach you. I no fit get you for WhatsApp. I no get direct money for call. That's why I no call you. Na me be that your daughter wey call you that day say e dey house arrest. Mommy, I beg, still pray for me. I need your prayer. Oh, all Salt and Water Ministry, my brother, my sister, we need your prayer for us, so that I fit dey come out, so that I fit take care of my baby. Because as we dey one place, to take care of my baby no dey easy. It's by God's grace we still dey live, but for now we need your prayer. Mommy, I need your prayer so much. I need your prayer. I need your prayer, mommy. Pray for me. Pray for me so that the father of my baby can able to come out, so that I will still come out for one place where they put me for inside. Mommy, I beg, I need your prayer. Mommy, wa Ukinebo of one of the whole world. Mommy, wese, wese, we all this work wey you dey do for your children. Mommy, wese, ekpon me buro me, okay, no salobua. Mommy, wese la o, no forget me o, no forget your daughter for us. Why worry? Hello, come on me. Come on. If you need something from God, no be gba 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 gba. You need to have patience. Mommy, account number again, the cow. I pay vow ni vow. Cause again, ina ma ina pay ina vow na we cause even ni we no salopa ume. Salopa na kele iwe me na wa be successful, no operation. Va wa me call iwe se vi gare le bon. Gare le bon ma wa gogo ne o. Ọgwụwa wee leru nkume sọlọpa depa west mommy. Ma so oneness is of Friday. Hey, I call you. Ebo wa bi ebe month na eh. So na ka be voice call with your phone. You may do receive eh. So ma reply me back. So I say na the big boy we kwe ni ka account number ni ka on make na pay vow ni vow. Wese mommy sọlọpa depa we wese mommy. Wese veru ni na kume virele boy wa bi mommy mu. Ki me komo mama so wane wese mommy. Wese sọlọpa depa we. Mommy jora talk be. Ise. Ai be na hin. Mommy, picture no ni hinu la o wo nu lero me. La o wo ye. The voice recording take us dey go my down ya. Na we we send away go na we send the picture we go. Well, yeah, I calling number wa busy busy busy. We say na free I send the voice record. So that you know sometimes maybe that day less busy, we listen the voice, something like that. La wo ye igwa gwa ye we na ikama we si na ye we camp wa ye iwa pa ye. We wa ti we ni magwa. E worry wa mi wina. Won, when you call yourself a Christian,